Aru bhat kha shuru kuribo. Aji la bi pork ase. Etu pork dangor dangor. Aru etu liver, dangor liver. Aru etu bamboo shoot. Etu mangso. Thik ase. Taila zu, taila gravy ase etu. First bite. Ulaise moja. Mangso start kuribo. Cucumber. Bamboo shoot. Squash aru gorilla mangso bisi mili de. Squash aur gorilla mangso bahut milta. Liver. Taila gravy. Liver. Moja hi moja. Gorilla te. Pumpkin boil kura tu bishi bhal ase de. Taila liver. Last. Pork taila te. Etu last bite ase, aru nai, last bite tu, khatam kuri dibo. To, sob manu ke bishi thanks. Anibo, etu time te log kuribo. Sob manu, thank you. so much.